Kardom nangtum media aphan. Aphrangsi abangke nelitum pudun kangtung abang kethom alam do. Kethom alam pen abangsi nelitum kepudun kangtung. Aphrangsi abangke dak Botor Teron ME School along kecharli osomar atum Karbi atum tong ong ma parok atum si ong. Lahei ek nombor lo. Lapen dui nombor abangke ladak lo kecharli atum keplang osomar ma, mate keduk osomar atum si ong. La dui nombor lo, lapen ke tini nombor abangke ladak high school aphan je pathirthip biji aphan ba kepathirthip laso school akecheng pen pini an laso school padothip ke komat atum kechepaduk si laso school pini dothip lo. La abang arju tungduk lo, pachini tungduk lo. Lasi nelitum kepudunji abangke lalo, dak party alam ave, lapen ke kaprek kaprek kechiyong namji adin ta avelo, athema lo kecharli ahin abangke abangphutin atum sitame kenangsot apot jo, lapen nelitum kepudunji abangke pini laso Botor Teron School abangke akecheng pen pini arni anta laso school aphan padothip, kepadothip ke lake ladak kedo local atum lapen dak adung are atum kachepaduk ajoine pensi pini laso school dothip lo. Lapen ke osomar ta nangdolo. Lapen penang an ili arleng atum amastor nangdo ajoine ke dak non pini laso school abangke la nangdeng nanglelo. Sen nangdeng nanglelo. Lasi ladak school along ke kecharli sitame ili Karbi atum ong, parok akhei atum ladak ave. Pule pudet ta chok. Lasi ladak komat atum ke lukson nante. Pini ilitum Karbi atum jongsi kethan me muchot a-teacher atum man si dak pen chitrek pon lap lap, chitrek pon dede dede putente komat atum ke lukson ye. Ladak local atum lo. Lapen ke ladak school sitame pamesenji aphan pute komat atum si ne dak kechepaduk lo, local atum lo. Lapen ladak kecharli atum kopilo, keplang-o crorepati osomar, lakhpati osomar atum dak kecharli ma kali. Hajira akam chongdar atum saide si pini ladak lo kecharli osomar atum si. Lasi ilitum kechinidun nangji abangke lalo, ili Karbi akhei ta thek nangji, re nangji pute, emethang akhei a-teacher si kechibi kenangsot lo. Bang akhei amastor atum ke dak vang pute, Karbi akhei abangke pathekserji aphan abangke alanglitum ke amang ta eman ponpilo. Lasi ako ilitum chinidam kenangsot je, education ke lake ilitum ke kenangsot lo, atok anlo a-Karbi atum sitame education jongsi ave pute ilitum ke pirthe ke ingting kuson. Lasi ha kecheng pen 2019 ahut sitame Horen Sing Bey MP thudun cheng ahut sitame ladak mastor hangdunlo. Sitame halaso sitame mastor pigangpo pu chechakpo me mastor ta pipe. Aphi ladak non keklembom a-teacher, hala Karbi teacher atum si chirung si inut banghini alangtum adormoha pen alanglitum pathan un toilo. Ini part time hisap pathan unlo. Alangtum methang methang abainong atangka khorot si hala anta klemlo. Sitame halaso ta mastor pithekthe. La-anchot kali la. Hala inut banghini alangtum adormoha pen alanglitum pathan un toilo. Ini part time hisap pathan unlo. Alangtum methang methang abainong atangka khorot si hala anta klemlo. Sitame halaso ta mastor pithekthe. La-anchot kali la. Halaso dolong ave. Non si dolong do chola. Lasi halaso la non ke transfer ji po teacher aphan abang hala ke alang arni arve sarsi lun dolong hingno dolong pen klo jengjeng a-mobile chepangbo jap anta alang class vanglo. Lasi non apor abangke laso mastor aphan keklem chepaduk nei, mastor aphan transfer ji pu abangke nelitum APHLC pen jong nangji lalo. La pute school pameji aphan helo pengnoji aphan lo pute nelitum jong. Athema alangphan kopi pensi ke-transfer ji ma lata post dolang. Alang duty chedamdedet pute lake mele alam lata duty chedamver. Regular duty chedam. Lason mastor aphan si akehingno purti koson la. Hala bang akhei teacher atum konat ne aningkan ningkan achiklo chiklo bainong chodeng chot. Class si damde pin halatum aphan cholo transfer bide ke. Lapen ke non tame ladak nang transfer aphrang aphrang tame vangpo transfer de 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 de. Lason aphan chot pute ini dak nang posting po chedamjui son pute laso school chingthur nang ma. Mo aphi ke. Ave, chingthur un-elo. Nelitum APHLC pen ipudunji abang ke lalo, dak ke party alam ta chejong dam nang-elo. Jongsi kemesenji aphan pute ladak rat atum aphan matha pute education EM setame alang chematha pame nai. Pen mo laso school jongsi to virdet ta chok, so school ke mo avedet ta chok pute lake belek alam lo. Setame pamesenji aphan pute bor-idun nai, lake aphrangsi abang ke dak keduk kelak a-osomar atum si kecharli. Keduk kelak a-osomar atum aphan pute ladak ke kopilo, ilitum abang ke kenai ke. Methang a-master, arleng jan a-master si nangpo. Bang akhei a-master dak nangpengthok pute non ilitum chetheklonglo. Malasi ME school setame pini Karbi master bangkethom bangkethom hadak do pusi pini Malasi ME school setame pini kemesen angthek longlok ke longchot ke dak. Ladak ta mo bang akhei master dak si pengthok lote laso school ta mo hingno po. Lasi school abang ke non dak Botor Teron ke ME school chole. High school anta kepadoji aphan abang bor-i nai. Setame non abang ke high school kedoji angdeng abang ke non abang ke helo damthuvinglo. Non ke laso ME school setame ako kepathi thulotji aphan ke non abang ke nangklem thuro. Lasi nelitum APHLC pen kejong dunji ke ekmatro lam avelo, kemesenji aphan tong mathaji ma, kehingnoji aphan si matha ma. Laso school pathiji aphan ma, parengji aphan ma. Lasi kemesen osomar atum ta dak mesen mesen ni charli atum ta do, lahai osomar atum ta pahingnoji pute belek belek master van tame. Pini Karbi master atum ke kethek pame pame atum lo. Bang akhei ason ta kenam keret pen si kechepapass po master kalilo ili arleng atum. Nelitum kejong dunji la-an avelo. Lasi nanglitum ke-transfer po abang ke nanglitum batai pharo matha-et.